Mengalami masalah dengan batuk pilek atau gangguan pernapasan. Sulit mengatasi batuk, demam, atau flu. Kesulitan menghadapi batuk pilek pada anak. Memerlukan peningkatan stamina dan kekebalan tubuh. Menghadapi radang tenggorokan yang tidak nyaman. Jangan khawatir, kami merekomendasikan Fluba Anaba sebagai solusi yang tepat untuk Anda. Fluba Anaba merupakan ramuan madu herbal alami yang halal, aman dan alami membantu mengatasi beragam masalah infeksi saluran pernafasan, sakit tenggorokan dan masalah kesehatan lainnya seperti flu, batuk, radang tenggorokan, demam, insomnia, amandel, badan meriang, dan lain-lain. Fluba Anaba mempunyai reaksi cepat dan ampuh karena terbuat dan diformulasikan khusus dari bahan-bahan herbal pilihan terbaik. Fluba Anaba bisa dikonsumsi oleh anak, dewasa, ibu hamil dan menyusui. Ayo pesan sekarang juga.